wangawa madhu mwithiegeni wa bare ya jano no tuthiete na mbere na kwirorera utongoyo wa kireti uria twina miteme ingi muti uyu aririkana ende muonetie muno uhoro waguo na no wana muri waguo rio hana gaka nikamuti kamwe gatumite turia twi maritwa maingi muno njiguaga andu amwe magegeta kahuni kaga magegeta kamucai angi tari guku gwitu uguo iguga gakiheo ritwa gagitwo kabugìri koguo nä kamutä gakärä maå ndå maingä no nä kahå rahå hindä mwe nä kä rä ra kä a må themba må na nä harä må tä ngwenda kå muonia nä må nene må no no ngwenda kå muonia ndä haraihu ndä woe na å ngä rå thä rä ria nä å rona kä må tä å rona kä nene oro hau tondå hena mä tä ä rä å rä a må aroneka oro kå u må nene å cio må tä å cio wä tagwo mwagå må ndå å toä må na wega tondå må tä wa må na no andå arä a moä må na nä moä atä må na ndå ngä tä kä ra gå kinya hau må na å thiaga igå rå kå nene må no å yå nä må tä å rä a ngå muonagia wa må thengera nä guo å cio araraiha na tå gagä å ka tå gakä ona mwagå wä ka må tä kanini nä guo å cio rä u wä harä irie gå thiä o kå u igå rå na nona nä må tä å ratengera må no nä guo å cio å gwä two mwagå nä guo å cio ä no nä mä tä ä mwe he kamå tä karä a twauga å rä a må thengera må thengera nä å rä a andå amwe mawä taga må bondo nä wona taguo å yå rä u å rä a å tumå kä te wä harä irie piå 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 gå thiä he må tä ona å tuä ka nä twatinda gå kå itarä ndä ramuonia na nä å rä agwo må no nä mbå ri wä tagwo mukohi na nä å kä å gwä kå ndå nginya gwetagwo tene hä ndä ya må thå ngå gä kohi na mukohi å yå nä mahuti ma mbå ri nä må ingä må no no noguo å rä a wä harä a ndiä kana nä ngå kinya ho ndä muonie å rä a å tarä må hunyå ku nä getha må hote gå kå ra na må tä å cio wa må kohi nä ndawona nä ngå muonia ngä cia nä muona å cio nä guo må kohi na nä irio nyingä må no må no cia mbå ri nä wakä ona å tuagä rwo thenge ä kanore kacamia nyama wega ta kä ndå kä ngä nä wakä ona må nderendu å rä a witå tugire nä wona må kohi å rä a å kä hana hä ndä ä rä a må ndå egå kå kä rä ti angä korwo no å hote kå menya mä tä yaku ta ikå mi kana ikå mi na ä tano å guo kana hihi wakä tanahä rwo må no å kinyie mä rongo ä rä må ndå akä rorera gå kå aigua o gå kena arå thä rä ria må tä ta å cio å guo akona må thumara na ndä mwä rire må thumara ti må tä muoneki rä u tå gakä ra ithe witå nä ngatho cia mwanya rä u tondå nä hä ndä ndä rakä enda kumä ra kä rä ti rekei tå tirä here hau nä ngatho.